Muchas de las veces soñamos con tener ese artefacto que suena cada vez que le picas una tecla. Ese ruido que suena de teclado. Y pues bueno, aquí tenemos la poderosa navaja para ser abierto. Estoy muy emocionado. Me siento feliz. Esto, aparte de ser un gadget o un juguetito como tal, yo lo veo como una inversión, ya que se va a usar todos los días. No sé si me haga más productivo, no, sí o qué onda. Sin embargo, es algo de lo que tenía muchas ganas. A meterle corte. Listo ya. Me estoy sorprendido con el tiempo de entrega. Tardó desde China llegar aquí a mi casa como 3 días. Y aquí se viene la parte más emocionante de todas. Sí, es un teclado. No sé si ya lo están pudiendo observar. Es un Keyshawn K2 versión 2. Un Compact Wireless Mechanical Keyboard. Vamos a ver qué tal. La navaja para seguir con los cortes. La neta, este es uno de los juguetes que más me ha regalado mi papá y que más me ha durado, que nunca se me han pues roto, no nada, y me encanta. Siempre es muy útil una navaja. Más para los unboxings. Es como la navaja oficial. ¡No! ¡Lo rompí! Aquí güey estoy. Primero hacia afuera y luego hacia acá. Chin, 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 chin. Chin, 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 chin. Ok. Plastiquito. If you are a Windows user, please find the appropriate keycaps in the box. Follow the instruction below. Es que es para Windows y para Mac. Es lo que no había dicho. Sí, sabe que se hace hermoso. Ahora sí, el momento cumbre ha llegado. Saltan y lo saco y ya piqué teclitas por error, Veanlo. Está. ¡Oh! Qué hermoso sonó eso. Vamos a ver qué más viene en la caja. Viene para quitar las teclas, tal cual. Viene su cable para cargarlo y conectarlo USB tipo C y las demás letritas para hacer uso de. Creo que el de la lucecita vamos a hacer una prueba, vamos a cambiarlo ahorita. Vamos a ver cómo nos va. Ok, la quitamos sin romperla. Sale todo bien. Pues vamos a probarlo, vamos a estarlo usando.
Y ya después les haremos una review de cómo nos fue usándolo. Y sobre todo como esta experiencia, ¿no? Si realmente mejora tu parte del typing, si hace un mejor complemento, si vale la pena, por qué debes de elegirlo. Eso ahorita me llamó la atención, por ejemplo, la parte de tener las teclas para el teclado de Windows y la parte de Mac, que trae diversos modos. En la parte de aquí atrás, como están viendo, trae para darle un ajuste a la altura, como 2 tipos de altura. ¿Qué más encontramos? Encontramos aquí los botones de luz, de carga. No sé. Ya prendió. Creo que si apagara un poco la luz de mi cuarto se vería un poco chido, para que lo puedan apreciar. Ay, vamos a ver. Está hermoso. Y pues bueno, espero les haya gustado este video, este unboxing diferente de un teclado mecánico. Y para mí, ya como programador, era un regalo que me quería hacer. Y pues gracias a todos ustedes está haciendo este tipo de cositas. Y pues bueno, nos vemos la próxima semana, en el próximo video, en el próximo podcast, canal de programación, no sé. Pero nos vemos, me voy muy feliz a jugar con esto.